Aru. kok tawo Ano nang gana kerai nang apur kerai nang apur sungno nogo habi kala hanya nang kuminjaga sute langka ni ma apur sin gana pai aku ke sapayo ni ko mo tangba bunan hini nyana pai jakpo ngai to buri ba thang pai lai chokai tongja po a buri khana ka bipa se phaiya na po ngai chini ano ni selama sani bagai bara thangge jaite gusti kuri tako buko khuru jekun musani borok dera thapor ka ha tamno dera ada ki ka bona an borong na Local fans tabu kaisa news viral ngi tongkha je khumulung final match so berita langai satok pitok thai rangri naragei ri rohok hanai tabu news viral ngi tongo inke aboni kaisa call recording ang mangkha gino robo pathik borok khnanya ji tam ang tabu kubui tamo hari seng call recording khlanya len Hello. hello Ade. nang tang khanya tai bono kong khai Ang kono dele nini bahana jono call khaya do. Awan thani proof tongo. kok khala nang kol khaya ka Nini nahana de kulai jo tongo bona no call khaya tabu. Ang kono call khaya. Ang kubi call khaya tongo. Je call khaya na thani. kol taram de hinga bini nang ay kol khai pa nang ku su kure hinga nang tahan kol kharam bini Ate ko call khana de nang anggo an call khana de. bini bu sabo tong bu sai ba tong eng e ko thai bo ge e sa ba ta kol khai tam nang taram de taram no ko ka Nini bahana de katangan. ni rom na ko kuno Nini bahana de tangan ni an mongi allegation de. tamri Tamere bolte ani timi bormo tangi hamya sasani. nin tomong da ham nin kari ta tomong nang sung thai ni ha de ma tong sung bo to jaga no ang ko chung hor jak nin kari ta ham ya no ane burinya na abhe talang nang ko wi ro ha jak mala bapar bon bapar tomong sung sana Nukha kon proof dari maka no. puro dari man sung ha jak nang hai borok nang me de khai hene tin ga chin ma borok ri ba Nini kono forman tin da ga to. chin ma kura Forman da to sari ang je ang tubi rohmani. Ni ang nini bahana jono call khaya bo thano call khayo. Atabo buan mungai allegation. Poroman tonggo Forman tongo nang forman. yang pela murani beri rong no bari beri randi rong tu nang aso nang ko lu sa bihi ang kan nang beri na hari kai jaga nang tong mai ra tan nang bonam na o ka bonam na o ka tu na re thui ro bihi ya kerai Ang telemurani beringa na hari bo puro thoko thani. par Ang telemurani beringa bo na hari thoka. one beri nya nang at he tu ka ba pun Nang nukha proof dari maka. nong nu khung sa ba tong na ne nong goi nong ba ko chin goi no ku cha haman bole nong nu khung sa tong na ne at ni beri ko kipil thana pa no buya ho buya para buya ko bu tu shlalu ma be saro sawro ma ya ki ho buya Nini thani tamo proof tongje ang ani nogo moji tongtung tong yato ang mai khotsa kore ten salo 3 bela sai kono bole. ei sabang dina mai ma sai ke bu kare sabang dina ke mai ma sai kare ya kare phai mai ma sao Nge nang tangga an keri kana hansa. tam thung yang na sa Ang sangna nang nang ano. tangi nang biri sai ki thang jang la hang kana kani ma ka tam thala ta ko bini biri tang go thang phai lai so kai tang go ka bo biri khana ka hang ka bi para si phaya na abate bo kora bisi ya nang ko jan biri nang mana ko jan biri na na asu no biri nang nang tangi bonam phun khai nang bonam no ko parang thanga phikla ya Nini na hana jo kol khai tonga nang khai kana ji. nang de ko thani si sa khai de nang ko bo bai ku su kering nang tang na thai di si khai na Nge bo katangan mungai allegation. phun khai chen ka tang di si ko di si khai ko sana na Tangan mungai allegation rena nang sa bo. ni tom si trang ka Tam no tomu si tani proof dari maka na hana jo nang na he dani ka. Nini na hana jo nang na he dani ka patapo. tam ni no khung bo tong ma ko kha ni je ja ga ni no ma khai chang hung ka An bo ko ba ko chang bu na ni khai jak te bo ta go bari khana ka hang kai pi pra si phaya na wa ja ga na ban hung na ka bu na ha Ni an bu ko ba bu hang bu hang bu ra ha ko hakrai bu thai ja bo ha na. nang abona hamza ya hang ka nang bona ko ya hang ka hamza ya nang ta ni ri chi khai ta ni ko khai nang bona ta han tola ang bo thing ma la nya phai din no za ang ko phaka nang ha sa hamza ya nang ta han bona nang ko talang thang pai Bo phai weng tang maka. ta ni na phai bona Bo phai weng tang ga jama ka tani.
बाप नों ना फैयाखै बाबा थांया नों ना फैयाखै बाबा थांया bo phai we bo phai na hari me ya ang thai नों we bo नाया आंखौ बाबा थांनाय थांया नों तो सुतलांया आंखौ बखौ बोरै थानाखौ e bo phai ni ta ko talang na ble bo bin बासिना र थिंना थांका न ना तो ना फैदि हेका नों आं न हासा हामजायो आं न तुस्तु याखै बखौ बोरै थानाखौ ang bo ta ang bo ham सिनिया नु या बर बोरै थानाखौ बो he khara बोरै de थानाखौ ang bo no na hai ya ni saka ta bo eko thai bo eko ba thai phone receive ka ko phone khai thong nang receive ta khai de ya khana ti pya za khona kia ingke bo tang gan mo ge lege san sa ani yang jong tu ta bo ba no an mo ge han ya sa ko tang ni ka sa ga tong na ha am sa ga tong na ni tong mong ha mi khai nang ta sa ga tang tong mo ha ya kan tang ko le se ta khai ko ta khai ni sa sa tang sa ga tang ge chana nang bo no am ni tu ye bo sana ni nang aran mo ge tang bo social media ro nan ko se no sa nge nang abo nang nok to nang sai tong na nang nge sai tong nung bai thu jak ta ga gei nyau boi ta chen ni la khai tong na ta ta bo ang o de buri na nang ati khai khai ye do kari wo nang ta sha nang na ka hamong tong na ne ang je onek buri thu zo sa ni bai ke sema nang nin tu kon pur dari mana no ro ni phon man jang ni bodi phon man ja sung ba je sa kha sa pa nan tong di ni bo sung jot to no sung haro nang sung no ka sa tang ko ja hai ma tong na Sabla sung a je sung ni phon man jang ni bo sung onek jaga no sung phon khai sung ha ja no ki chi nai kre no ki chi nai kre ano sini ya ni saya pang no do ni sin kare ta bo bui no sung nai ke sin kare ta bo bui sai ma no ni kare ta no bo sung jot to jaga sung nai ke ni kare ta bo sai ma no ta mo sin yang ni on ko khai no ngai ko thanai ko na kre sai ma nai kre nang a ta sung no ko hai ma sa tabu ano nang bak par hang kana ar ni bahana jana ni bahana jang policy ta khaji ni sak ang ni ta khade call receipt ta khade bo ek sa ba phone khai ta call receipt ta khade nang ek ko thai bo bai ko gering nang ta receipt khai ko sa na tabu bi je ko log ko khik lai se da na nang na ingka ban mo nge ha ba ya bo bai ko gering nang ta bi ni call bi je khai de call ha dia jaga call bi je khai de ang bono bo jaga ang hamja ge hani thaka bani ni bahana jana nang a na hamja tong khai nang ma na pha hin tong na jaga wa nang da nang a na za ni tong khai sung tu na nai tong pro nang ni cha tlang na ka tlang di tong na ka tong di nang a na za ni tong ka hang kai nang a kok sa na nang bla sa bo na ti ni tlang mang la ang nong tam sai ro kha ni ani no kon to ni na ang si hamja ke tu ni a kok tang sai mi a ang nong no kok tang sai mi na nora no kok than su su gre kha nor nang kok sai tong su nor ba sai khana ble ha nong no ani ba na zo ngai pa ni ni to mong ta mong thung nu khai ni borok sai ma so ni pori baro nu khai ni thung tin ba kha khoi ka a sai jaga wa thung je sa pa no ang kong thung sung a sai jaga to ni ya chin borong na norok tu ganang ble na ko na jaga kre no bo mo na ma ni u ma th wang nang ge ko buri toi toi thu pai ma jaga ble ya no mo nam se thu tin pura ba hai ya bo a jaga chap tong na ni chap tong na jaga acha bai khana de chira no go je ha ma ne ma no bo chi ni sala chi la tong ma jaga ba bo no da ko bor bai ko bor ru thu ma ni no hai ma chap tong na ro no no ne chin borong no thu ti pai yu acha bai khana de khana na ya ang khana na ya kon to ne de kon an ko khana de ne ta khai di o ko ne to no kre ji ra ko sa ni na ta khai de call bi ji khai de ni ang thing ni bin call bi khai ne ko jan mo ge ko ne le go sa ko tam no go si sa ko bu ja thaya tam guarantee tong sari jodi bohan mo ge ko no social media ori kan ta ro ge kan ke tam na ni go si nong ko tam khai di nang nin to mong ka ham ge nang ri jang na nai nin to mong ka ham yang ge ri jang na nang a sung sai mi ya tam nang sai meng na sa ge nang sai ma na ko sa nang ani to mong ham ya ne bai ke si ga sa de si za bai ke sai man sa de na ni ma sa sai jong wo ni ma sa sai jong wo bu re toi bu ka thang phai ja chu ka tong za sung a no sai ma no ni ma sa ko sa wo nang ka ga na ke re nang a por ke re nang a por sung no ga ha bi ka la ne nang kum ja ga chu de lang ka ni ma ko sin ga na phai a ko cha pa yo ni ko mo tong ba bu na ni no na phai ja po ang no bu ri ba thang phai lai chu kai
tongjakpo a bori khanaka bipar se phayana po engka sini no ni selama sani bagi borok tangge jati gusti kuri taku buku kuru jekur musani borok dera champroka ha tam no dera ada ki kabuna an borong na ni tam no dera ka di tabu tam no dera na ni tam dera na ne jejaga ni ma sati sai tong hongka ang tu sai ko lan buku bai ang non nong na dina sera saka je abo aige je ing lai ya khung par mene nglai mane thanglai su kai jong hai pon tau song no khong problem ngai maka kang nong no khuk saka sera saka sa buku bai nor na ang sera saka je aige sing thing no hamjak lai tong lai ka par mene the gajung mili lai tong lai mane nong no khong problem ngai sing ta bu maka lai kene no na khong ang sera saka di no tera khana no nong phone bu bai ni kok da afrang nong no samani ke khana ya no ni kahani kok da nang okok bor sama ni pore bela nogo bo bole busai gana nang agi sai manjak da ka mano ni sawo angka ni pore bani bor ro ka tam hin da kok da bang sing pokai ani pore bani bang nang kot tam tawana di hin nang saya da sungno ni pore bani bang kono tawana da ani pore bani ekdom ko kirial hna angka tam ni ma ka kok sana na sung tham pokai no ha no iya kun kusikuri kan ni ma kok tang sana na ang tu non buku bai sera beri tu tak dong kono ko tangjak kena ka hangkai bipra si phayan ni ma kok satam sana na nang sedang ka sungno phun khai chajak ang nong sungya ba nong kun pore ble na tong bo ne busai ganang ni singpur nong kok saya ba ang tabu non buku bai sera saka je ana ma sa pun ta ang sai kuna lang ni ji an buku bai sera saka ba nong ko sera saka sa nong buku bai nang saya de ba ang bufur saka je an beri jango an beri ang kak lai ko ne na bufur saka gani ma ko tam sana na are ana ma sa bisa sayang go sungo ko amon bang ni bisa sayang go tam no bisa sayang ni bukhani ko na sung thai maya nang tu ya da tong ni ma za tu chau nya sung a ko bisa sama khayu tam no bisa atu butang tu sai ko na le aya pa na nang bising ko tamo bong to ni bukhani ko na tu sung thai mi le nang tam ko saka ni ko no abo ni ma tong sari nang tam ko saka mana ni no nge ekdum mana ekdum hanya to ni sai nungra ang hai chana ঠিক আছে nuk le ne ang ro sai hanya ঠিক আছে hanya phone nong kana gri ko phone nong kana tu bo to ang ni na hana zuna hamja gi ti phaja ga tai tam ma ga dor bonai ba ang nang je nong dor bonai cha au ti ni ba hana zuna nong ting na hamja gi talang kha an ba hana zo ting na hamja gi thang ka ka sara ka ni ma okok sawo ani bu ko ba ni borong na sing kiri wi ti phaja sin borong na sing kiri wi ti phaja je jaga nang bo ko a phaya sin tukang go ang no tabu no ko phaya bo na talang manglak ang te hamja gi ti phai mani nang ko na ko fa talang na ka talang thang de o sin borok khai pon to kung khapa ang nong no talang na thang de man jaga ang tam saka nor khneya nor no ang saka norok talang na thang talang na ni ga bo talang ai thani no sahodi nor no kaise ko lukti sai lei busai rok ta bo phun khai jong o or abinu namar ko ta khaji yang nang busai ba chi ko kya si jang nai o bin ba ni ko khai jong go acha kana di bo bin busai si ko khai jong ke ka ka le ko tang ni bo khang bai phanya na kana abu nor kaise ko uda wan su ka ang je tabung no na ang kha ani sa o ni saya ke ni ni sayang na blo za go ke ni ko khari phaya na blo nge tam no ro ko bang la ni ko sa sa bo kok bang ya mo no so kok bang no pa sini borok atai hini nya sini borong na sungtui phake e ke tam le ga no hai nongra hai manam singra anu khonga da an ba na jong to na ni hai nor ko sa kam ko ba ha sini borong na sung saya ni tui phake ni ba saya kari bin ba saya kari sung na kun da sa ka tai kun da sa ka tam sa yang na ni sa ya kun da sa ka no ni sa ya tabo tabo da sa ka tabo nang sa kok sana ni jang ro kok sawo ang no tukang pa dei hina jan kai adi ne horo phai pon no hin ho kam recording khana na nong pholi bidin tongo khana di ang no tabu ko hamjago bai henai no ang hamjago nanga ni sai onek okora ani sai onek nang ku nukjak nugyaro nukjak so siana bu sijak bai nang bai kon kok bang la je thang yesang ang no adi no go kasang no sai ro honong yang borong no nang kon kok bang ya sung tu kana ni bul khai chak sung korong nang sung ta yang ni sung ma hai le
Hingga tabo hingga tangai noro ko bang nanya ni je ang ni na hana jona hamza gya po hani ni na hana jona khai ko ani na hana jona na hai na na hai da ni saka bai ang noro no tabo ba hamza go noro rang khub ka tei be kok sabo noro sa ano ko bang go je ni na hana jona ang kol khai ba ni na hana jona kol khai mun kun proof dato ni na hana jok tini salan ko be kol khai kya nang tam di si khabe ei nang di si khake bo kok sawo bo di si ta khade kana di bo kok khai pa nang di si ta khade nang ta di si khai ba Hingga bola tangai ani yang go ano bunyo allegation dengan munggo ya allegation nang ba jaga sa ang jol jago do ang bo bai kono wala nya bo thangya sing ham kesang no kok salai tongo do mia ro bo so sajak tai kono ungya nei recording proof tongo bai no khanara na khanari mano ni na hana jona ang recording ro ja plus ang norok se tabo ko bang uje ang kere yani nok manam bikira amnu kongo dan bahana jona to ঠিক আছে ভাই ang kere kono khana ang ekdum ang rang puja ya go kere kono ngi mano ng khana to ai pora tangje tabo se jorde ni na hana jona tin sai ahai pano o tomong hari di ya chung mai kala ya pano nang kun jaga theka khonai khana di bahai chung bo report mang kha chung ba gi ka ham no hin tong mani je ni ni kok samani ni basal ni ko ma pa na chung che haro nu ya pano chung ka ham no nu wan chung mani hangai nai kha ni ma chung ni boson ham ya nang no kai sa se nang bu the kok sa sui ga nang kha mai ja sai thani nang thani borok ti prasa ka je se kha sa panong tu nu ye chini ya panong tu bo khok se ba sa ham na nango song sa di bo kure nang di bo kure song sui jara ta na song na nang kha ni chung ya direct asuk phai kya song o kok sa ka song o ga ki chini lang ma o ko nai ha acha bai khana di song kun ara kun ba thang na ni kun santi ta tong chini tin borong na bo song tui phai na nang chinai bile ni ma o kok thau khana di ang ga chung nu ya chini ya bo de sara jo chini borok thangjak khana di bai ang to no kok to sayo ko ble ani bukhong bai je no no ma haisira saka jo ani garden se saka puno ta to sayo ble ngitam no la ma hi ko ro sai ta ni na jo ban mu allegation no tabang ni na jo na hi ani saka je ang na ya ni saka ni na jo na sungla tam no buji no ro ma hi kok salai ঠিক আছে no jodi kaya siling ka tong di tam na ro ai ka tai kok saba no ro ta chi mi khai nin bai sa ha mala sa tin ba sa na sing tang ni tin ba sa de na sing mai ha ka ya khani kok ba mo bo sala ni oba sala ni bu biya ta bung ni sala ni ba ge ba biya keri bring ba biya keri ta mo sala oba bo no tin ba sa na sing ni bo ba no tong na ne ka jang na ba ge khana di bai khana di do khana dang kong no ka ha khana go di do kong nang be bang no clear ka ni do ang khaya ang khana na ya ton di phone noro bo khana ba kena noni bukhani ko noro je bushimani noro comment khai sadi samni cha ya tai tamo ko boi abo sungte bo saimalen